Habis mau pergi apa ya nanti? Bisa di sini Jalan lah pergi. apa di sini saja. Mau pergi mana lagi? Paling pergi kerja apa? Saya mau pergi anu. Ini saya tempatku. Mau pergi lah. Mau pergi laut. Hah? Mau pergi laut. Aku suka laut. Aku nggak suka laut. Pijak pasir pun kalau dulu lah saat saya dekat laut kan, sejak aku tingkatan langsung tidak pernah aku mandi laut. Iya, betul. Sejak aku tingkatan masuk tingkatan tidak pernah sudah aku mandi laut. Bahagia, bergaduh kami gara-gara mau mandi laut. Yang lucu ada yang sama-sama balik kita masuk sini. Sama-sama dari kita baca ada Ini bisa foto nih. kayak pasti baca mana dia mungkin jangan yang dia bangun enggak dia bilang badan dia seksi. Si Bila lagi dulu kurang pakai sepeda pakai bola duduk sana setina lah untuk memuntah itu baru dia menari lagi. Waduh, sakit perut pak. Kui Yang kita buat pegang pedas simpan sana sini mencari apa itu kelapa punya kelapa punya apa sih pergi coket lagi. mau beli sop apa di bakso pergi apa Jalan Alor. pergi mana lagi tuh Coket tuh pergi beli anu. sana di anu lagi Itu yang namanya yang sedap tuh. Apa namanya? aku jual yang aku gitu sih kasih itu pergi membeli sana di bakso macam Kamu di Prince masak mie Bandung. di Bandung Sedapnya tuh. di sini boleh masak di Bandung Di tempat homestay si Megan yang baru dia beli kan ya pakai. jadi ya masak. sana di anu di mana itu sana di Sama juga dengan Dembet tadi. Emboton itu masak sardin sana di masak sardin sana di sini habis itu satu bau. Di sini lagi kita batch pertama. Si bos tidak kasih apa? Ambil gas. Ambil nanti dia bilang kita sini. Tunggu Boleh di kita balik. masak lagi. Tunggu di balik. Buah hati dia bener kan? Ini pekerjaan. Jangan suka sus. Ada sayang. FB, iya. Ada sayang. Ini yang nekot bejak. Berapa sih yang nanya nak layan?
Cina itu kan suka Iya. keluar. Wah, Di sini.